caan tlin cang caah kan Pathian biaknak hram kha kan rak thawk hna lai i kan kal hlan te ah kan cam hmannak te kha pakhat te aa thlengmi um i kan rak remh ta hna lai. Thawhlawm ca thlacam Pu Tin Sang timi kha a manh deuh lo caah hika hin Pu Thang Khuai nih kan thawhlawm ca thla kan campiak lai khan zaangfah kan kan remhpiak u ti kha van nawl ka van duh hna. Cathiang pakhat ka rel lai, ka rel dih in hika hin camtu Pi Daw Cin nih kan hramthawknak khan thla rak camnak si te lai. Bawipa cu a ṭhat caah lawm tuah u, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Bawipa cu a ṭhat caah lawm tuah u, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Thla kan cam hna lai. A kan dawtu, kan nunnak a ngeitu Pathian na min thiang thangṭhat in um ko seh. Nihin na sermi ni ceu dawh zongah Bawipa vawlei pum khuaza ram kip ah na biakinn thiang phan kho loin a ummi hna mi tampi lakah hi bantukin na biakinn thiang phan kho in na fale lam na kan hruai kan i lawm tuk. Bawipa kan Pathian nihin ah hika ah nangmah mithmai kawl in a rami na fale vialte Bawipa thangṭhatnak kan in peknak kan caan vialte kan theih laimi Bawipa zeizong vialte hi nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak law a lakin kan kirter hlah. A ra kho lomi hna zong Bawipa na umnak cio ah nangmah nih na bia theihter hna law lam hruai hna law Bawipa ka Pathian an pum in biakinn thiang phan kho hmanh hna hlah seh law Bawipa an umnak hmun hi nangmah hmun thiang ah run siter law nangmah he an i hmuhtonnak ah run siter ko. Nihin kan caan vialte na kut cungah pek in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih na sinah thla kan cam kan Pathian. Zarhkhat chung damnak he lam a kan hruaitu Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni caan zongah amah thangṭhat dingin lam a kan hruai caan ca zongah Pathian min thangṭhat si ko seh. Tu zongah kan dihlak rak dir in thangṭhat awk tlakmi Pathian cu thangṭhatnak rak pe hna u sih. Zaangfah tein a hmai screen a lang lo e. Amaro. Lungdong. upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tu caan ah cun nauthar Pathian sinah apnak thlacamnak kan neihnak caan a si lai i nihin Pathian nih fapa rosung a kan pekmi cu a min ah Amos Cung Lian Ceu a si. A pa Pu Ṭha Lian Nawl le Pi Ṭha Nawn an si. Jesuh Khrih min in pulpit hmai ah nan rak chuahpi dingah kan sawm hna. Hmai ah an phan rua lo tiah ka phang ngai cang. Pathian nih hin caan le nikhua kan serpiakmi hi kanmah le kan ca kan sining tete zoh tein thluachuah kan pek i i cinken awk tlak tete in kan Bawipa Jesuh Khrih chuahcam tuak December thla hna i tutan i Amos Cung Lian Ceu hna hi i cinken awk ṭha taktakmi Pathian nih a pek i Pathian sinah chuahpi ni thla te hi Pathian nih theitlei tein a pek caah Pathian nih a hlei tein a dawt hi Khrihfabu siseh innchungkhar dihlak zong an i lawm kan i lawm lai tiah ka ruah. Hi Pathian bia ka rak rel lai. Jerusalem khua ah khan mipa pakhat a mi Simeon a simi a rak um. Amah cu miṭha le Pathian a ṭihmi kha a si i Israel khamhnak ding a rak hngak mi kha a si. Thiang Thlarau nih khan a umpi i Thiang Thlarau nih cun Bawipa biakamhmi Messiah na hmuh hlanah cun na thi lai lo, tiah a ti. Thlarau nih a hruainak thawngin Simeon cu biakinn chungah cun a lut. Ngakchia Jesuh cu a nu le a pa nih phung ning phung nih tuah awk a si tiah a ti ningin biakinn chungah an run luhpi tikah Simeon nih cun a rak pawm i Pathian cu a thangṭhat. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭha um ko seh. Israel mi phung ning bantukin kan pu le kan pi hna Abraham te chan in Bawipa phungbia na rak pekmi an tuah cia bantukin fale hna hi Pathian sin i kan hmuhmi rosung a ti kha na kan cawnpiak i cu fale hna cu a phung ning bantuk tein Pathian hmaika ah nu le pa nih chuahpi i Simeon bantukin pawm tein thla rak campiak ding ti kha zumtu hna kan nih hna nih i lak riangmang in fale hna hi rosung na kan pekmi hi na sinah kan rak chuahpi tawn bantukin 2020 December thla a thlummi thlapi ah nangmah nih na dawt tuk hnami nu le pa sinin fapa Amos kan hmuh. Maw Pathian Bawipa, Simeon nih a pawm a ceu i na hmaika ah a chuahpi bantukin Bawipa na ro sung a simi lila kha na sinah lunglawmhnak bia chimnak caan ṭha a thar i a kan petu kan Pathian na min thangṭhat i um ko seh. Nangmah cu a nu paw chungah a thei dih cangtu na si bantukin hmailei a nunnak vialte zong na kut chungah a him cang ti hi nihin tu caan zongah na kan theihter caah na min thangṭha um ko seh. Nu le pa hna nih cun ka pa midi zoh khawhnak tiang lawng kha theih khawh a si i midi hmuh khawh lomi tiang a nunnak a theitu Pathian Bawipa nangmah na si. Nu le pa nih kan zoh khawhmi cu ka pa midi zoh khawh lawng a si, zeitin a ṭhan ti zong kan thei lo. Zeitin a ṭhan ti vialte theitu Pathian a si. Nihin ah hin a kut chungah kan rak chiah ṭhan. A pum cungah a herh a baumi vialte na neih dih fawn. Bawipa chung thilri a ruah khawhmi thil vialte na timhcia te na tuah dih cang fawn. Hmailei a nunnak vialte ṭuanvo la in Bawipa ka Pathian hawi he i lawh lo bak in fimnak in thiamnak in a herhmi in ka pa ka Pathian na pek zungzal lai ca na min thangṭha um ko seh. Nu le pa zong nih rosung a petu Pathian duhnak zulhpi khawhnak hnga ding caah cawnpiak thiamnak zong pe ko hna tiah thla ka cam. Maw Pathian Bawipa, a pum a ṭhan bantukin a thinlung ah nangmah duhnak in ṭhang seh law, Pathian Bawipa, mi hmai le Pathian hmaika ah nangmah hmaika ah mi hmai ṭha hmutu fapa a sinak hnga ding caah na kut chungah kan rak i chanh. Bawipa nihin caan ah kan Bawipa Jesuh Khrih naute bantukin na sinah kan hung pekmi hi Amos i Pathian Bawipa nangmah sinah him tein na umter zungzal i Pathian na thluachuah amah ca herhmi vialte na pek zungzal lai ca lawmhnak bia chim bu in kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Hiti si zongah ka hung dir ṭhan ko lai. Tuni Baibal ca kan rel dingmi cu Phungthluk Bia a ngan pakul a hme pakhat in 15 a si lai. Kan hmuh ahcun Bawipa ṭihzahnak he dil ti usih law rel ti hna usih. Zu hi nihsawhnak mi a phortu a si. Rinak zu hi a siknak a si. Zuri cu hruh a si. A thin a hungmi siangpahrang cu ngomami chindeih bantukin ṭih tuah. Amah kha i si ko. Mihrut ahopaoh nih sinak kha a thawter khawh, sihmanhsehlaw siknak hrial cu upat awk tlak thil a si. Mithathu nih cun leithuan caan ah lei a thuang lo, rawl ṭuan caan a phak tikah a kawl i zeihmanh a hmu lo. Minung nih a hun chung i a ngeihmi ruahnak cu a thukmi tikhor ti bantuk a si. Sihmanhsehlaw thupi in a hmu khomi nih cun a that khawh lai. Mi kip nih zumhawktlak ka si an ti cio. Sihmanhsehlaw hei hneksak tuah hna law aho fang khi dik zumhawktlak taktak cu an hei si. Mipa cu a nunning kha a ding i a ṭhat ahcun a hnu i a tefa hna cu thluachuakmi an si. Biaceihnak ṭhutdan cungah a ṭhumi hrang cun ṭhatlonak vialte kha a thleidan khawh dih. Ahoter nih ka lung cu ka thianter i ka sualnak in a thiang cang an ti kho lai maw? Cuai deuh le ral deuh hmanh hi Bawipa caah fihnung an si. Ngakchia hmanh nih a tuahmi a ṭha le a ding kha a tuahnak in amah lila nih a langhter ko. Theihnak hna hna le hmuhnak mit hna hi Bawipa sermi an si dih i hi duh hlah, sifahnak na phan sual lai. Na mit i au law rawl tampi na ngei ko lai. Thil cawtu nih cun a man a fak tuk an ti zungzal. Sihmanhsehlaw a kal hnuah ka det khawh tiah aa porhlaw ṭhan ṭung. Sui tampi a um ko, a man a tammi lung zong tampi an um ko. Sihmanhsehlaw fimnak bia cu a tlawm tein a man a sung cikmi lungvar a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan zapi tein thlacam hna usih. Fapa ngeihchunh pek tiang a kan dawtu kan Pathian na min thangṭhat um ko seh. Nangmah dawtnak thawng tein nini caan zongah kan nih WACCC sang nih Bethel sang le Bethlehem sang zong hmunkhat te na biakinn thiang ah maw ka pa nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan hmuh ṭhan caah hin na cungah kan i lawm tuk i Bawipa na min kan in thangṭhat. A kan dawtu kan Pathian ni ni caan tiang nunnak a kan petu maw ka pa nangmah na si, himnak a kan petu, a kan kilvengtu nangmah na si, na cungah kan i lawm tuk hringhran. Minung tampi biakinn phan kho loin le biakinn chungah nangmah thangṭhat kho loin an um lio caan zongah kannih maw ka Bawipa hi bantuk tein ka pa kan in thangṭhat khawhmi zong hi na cungah kan i lawm tuk. Bawipa na min cu thangṭha in thangchin zungzal ko seh. A kan dawtu kan Pathian maw Bawipa thluachuah phunphun na kan pek, fanu ṭha fapa ṭha nangmah nih na kan pek, inn ṭha le lo ṭha na kan pek, rian ṭha ṭha nangmah nih na kan ṭuanter, na cungah kan i lawm tuk. Maw a kan dawtu kan Pathian maw ka Bawipa na kan tuahpiakmi a tam tuk ka pa na cungah kan i lawm tuk hringhran. A kan dawtu kan Pathian atu ah maw ka Bawipa a thar in na sinah thla kan cam. Maw ka Bawipa WC member vialte hna kan dihlak tein thlarau taksa thinlung maw Bawipa kan dam dih khawh nakhnga na sinah thla kan cam. Maw a kan dawtu kan Pathian nifatin te kan nunnak ah maw ka pa kan taksa caah ti le rawl kan ei ei kan hngalh bantuk tein maw ka Bawipa kan thlarau ti rawl a simi na cathiang relnak le maw ka pa na sinah thlacamnak le maw ka pa chungkhar ning tein maw ka pa hmunkhat te thlacam ṭinak na cathiang rel ṭinak. Maw ka pa thangṭhat ṭinak te zong hi maw ka Bawipa kan neih khawh nakhnga chungkhar khar kan dihlak tein siseh pumpak kan nunnak cio zongah ka Pa Thiang Thlarau nang nih lam kan hruai ṭhan hram rih law kan bawm rih law ṭha tein kan tuah khawh nakhnga le na duh ning tein kan nun khawh nakhnga nangmah nih ka Pa kan zaangfah hram ko tiah kan in nawl. A kan dawtu kan Pathian hi vawlei cung tukforhnak ah maw ka Bawipa kan um lio a si bantuk te zong in tukforhnak phun zakip chung zong in maw ka Bawipa nangmah nih kan kham rih law nangmah an lawmhter khotu maw Bawipa fanu fapa kan si cio khawh nakhnga zong nangmah nih kan zaangfah hram ko tiah kan in nawl. A kan dawtu kan Pathian maw Bawipa thawngthanhtu hna nih atunai an than bantukin maw ka pa Christmas caan zong dam le lawm tein maw ka Bawipa kan phan i khi a dih tik zongah maw ka pa thla ni 28 in maw ka pa ni 31 tiang maw ka pa na cathiang kan cawn kan i timh ni nak kong ah siseh maw ka pa vawlei lei zong ah vawlei cung kan nun rih ruangah hin maw ka pa vawlei lei in kan theih kan herh mi tete zong hi hngalh kan herh mi tete zong hi maw ka Bawipa a tampi cu zong cu maw ka pa zawnruahnak taktak he cawnnak kan timhmi cung zongah nangmah nih ka pa lam kan hruai hram law tlamtling tein maw ka Bawipa kan tuah khawh i tampi zong kan kai khawh i cuticun maw ka Bawipa nangmah sunparnak caah ka pa hlawknak taktak kan hmuh khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah hram ko. A kan cawnpiak hnga dingmi siavan siseh zan ah thawngṭha chimmi dingmi kan senior pa zong nangmah nih damnak ṭhawnnak pe hna law tindan ah rak kan pe hnga dingmi vialte hna zong maw ka Bawipa nangmah nih lamhruai ko hna tlamtling tein kan tuah khawh nakhnga le maw ka pa Khrihfabu chung zongah dam tein kan um i lunglawm tein maw ka Bawipa cawnnak ah kan i thawh cio khawh nakhnga na sinah zaangfah kan in hal. A kan dawtu kan Pathian maw ka pa na cungah kan i lawm tuk. Maw ka pa atu zongah mi tampi rian an ṭuan khawh lo lio zongah rian tete kan ṭuan kho kan i lawm tuk. Rian a ṭuanmi hna an kal an umnak ah siseh maw ka pa siang a kaimi hna si hna seh inn ummi zong nangmah nih kan kilveng cio law zawtfahnak phun zakip chungin kan khamh rih law maw ka pa accident phun zakip chung kan khamh law maw a kan dawtu kan Pathian nangmah an thangṭhat kho zungzalmi kan si khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah hram ko tiah kan in nawl. Dawtnak he khatmi Bawipa kanmah le innchungkhar khar cu kan herhmi a tampi maw ka Bawipa nangmah nih maw ka pa hun kan bawm cio ṭhan hram rih ko ti zong na sinah zaangfah kan in hal. Dawtnak he khatmi Bawipa atu ah Sunday school classroom ca dingah maw ka pa innsak kan tim i zong kum thar lei cun tlamtling tein maw Bawipa sak khawh nakhnga dawh te le ṭha tein tlamtling tein sak khawh nakhnga nangmah nih ka pa lam hun hruai ko hna. Ṭuanvo ngeitu vialte nangmah nih ka pa fimnak hun pe hna law tlamtling tein an sak khawh nakhnga kan in nawl. Culawng si loin maw ka pa cozah lei in Prime Minister pa nih maw ka pa laksawng a kan pekmi zong kherh hau lo tein maw ka pa a um i cuticun maw ka pa tlamtling tein innsaknak ah maw ka pa santlai ṭhahnem tein hman khawh nakhnga zong nangmah nih kan bawm hram ko tiah kan in nawl. A kan dawtu kan Pathian maw Bawipa hruaitu vialte hna zong maw ka Bawipa nangmah nih na kan thim bantukin zumhtlak tein na rian thiang kan ṭuan cio khawh nakhnga nangmah bawmh kan herh rih. Nangmah nih lam kan hruai cio hram rih ko tiah zong zaangfah kan in hal. Nizan zongah mino leng an chuahnak ah nangmah na dawtnak thawng tein him te le nuam tein an kal na cungah kan i lawm tuk. Maw ka Bawipa a ra lai mi caan zongah mah le department cio in mah le committee cio in rian tete kan ngeihmi hna zong maw ka pa nang nih lam kan hruai rih ko. Maw a kan dawtu kan Pathian Christmas nangmah kan in thangṭhatnak dingah siseh kumthar donnak lai zongah mino nih an kan hruainak hnga ding zongah nangmah nih ka pa lam kan hruai rih tlamtling tein nangmah kan in thangṭhat khawh nakhnga nangmah nih kan zaangfah hram ko tiah kan in nawl. Maw a kan dawtu kan Pathian ni ni caan ah maw ka pa damlonak ruangah maw maw ka pa phunphun ruangah biakinn thiang a phan kho lomi a kan dawtu kan Pathian maw ka Bawipa an um maw ka pa an umnak hmun cio ah ka pa thlarau damnak taksa damnak thinlung damnak nang nih pe hna law maw kan dawtu kan Pathian maw Bawipa kan nun man hi zeitluk in dah a sunlawi timi maw ka Bawipa nih hngal i na sinah lunglawmhnak chim duhnak thinlung le thangṭhat duhnak thinlung le ṭhawnnak maw ka pa damnak an hmu cio hna i cuticun maw ka Bawipa hmaizarh lei caan ah pel lo tein maw ka Bawipa biakinn thiang chuak in nangmah sinah lawmhnak an chim i nangmah nin thangṭhat khawh cio nakhnga zong nangmah nih kan zaangfah hram ko tiah kan in nawl. A kan dawtu kan Pathian maw Bawipa Cu lawng si loin khual a tlawngmi kan member chung zong an um. Nangmah nih damnak nangmah nih pe ko hna. Cu lawng si loin member chungin nupi a aumi, va a aumi, a unau a aumi te zong an um. Maw ka Bawipa pul le rai chungah nangmah nih maw ka Bawipa himnak pe hna law damnak ṭhawnnak nangmah nih pe hna law a rauh hlan te zong ah hin hi kan pul le kan rai zong hi a thian i si te zong hi an ser khawh i visa te zong an hmuh hna i maw ka Bawipa a rauh hlan te kan sin te zong ah aw an phanh cio khawh nakhnga zong na sinah zaangfah kan in hal. A kan dawtu kan Pathian maw Bawipa nihin nangmah kan in thangṭhatnak vialte zong hi maw ka pa nangmah nih kan cohlan piak law nangmah sunparnak ah si hram ko seh. Na fanu nih thawngṭha a chim hnga dingmi zong nangmah nih thluachuahnak nangmah nih pe law maw ka pa kan ratnak lei kan ratnak in kan kiar lei ah thazaang maw ka Bawipa ṭhawnnak deuh he maw ka pa kan kiar khawh nakhnga zong kan zaangfah. Nangmah hlan kan in thangṭhatnak vialte zong nangmah sunparnak ah si ko seh. Hmaizarh caan zong ah lunglawm tein kan in thangṭhat khawh nakhnga zong nangmah nih a karlak zong ah kan umpi kan kilveng law lam kan hruai ṭhan hram rih ko tiah kan in nawl. A kan dawtu kan Pathian ni caan ah COVID-19 a zawmi vialte hna zong maw ka pa cingla rualchan nih a hramh khawh loin an um lio caan zong ah nangmah maw ka Bawipa rak i phuang hram law nangmah he an ihkhun cung te aa tongmi le a hna ngammi le zungzal nunnak a comi cio an si khawh nakhnga zong an zawtnak te nangmah thluachuahnak pe law damnak ṭhawnnak nangmah nih pe hram ko hna. Chungkhar he lunglawm tein an ton ṭhan cio khawh nakhnga zong nangmah nih zaangfah hram ko hna ti zong maw ka pa na sinah zaangfah kan in hal. A kan dawtu kan Pathian maw Bawipa si le ai zong maw ka Bawipa an tuahnak zong ah nangmah nih umpi ko hna. A kan dawtu kan Pathian Australia zong nangmah nih a thar in thluachuahnak pe law a kan hruaitu nih maw ka Bawipa nangmah an in bochan i nangmah duhning tein an kan hruai zungzal nakhnga ding ca zong ah na sinah a thar in thla kan cam. Na kan dawtnak cungah kan i lawm tuk. Kan thlacamnak a tlamtling lomi vialte zong maw ka Bawipa kan ngaithiam law nang cu maw ka pa kan caah thil ṭha na ruat zungzal na kan dawt tuk. Kanmah tein kan sual ti hmanh i hngalh lo lio caan zongah maw ka Bawipa kan sualnak tlanhnak ca dingah kan caah thil ṭha kan i theih lo lio zongah kan caah a ṭha bik a kan khanpiak i fapa ngeihchun piak tiang zong a kan dawtu kan Pathian nangmah nih maw ka Bawipa lam kan hruai ṭhan hram rih ko. Kan sual kan palhnak rel cawk lo na kan ngaihthiamnak cungah kan i lawm tuk. Lunglawmhnak he na fa Jesuh Khrih bochan thla kan cam Pa Pathian. Zaangfah tan Khrihfa upa kha thawhlawm khawh rak chuak law. Thiang pakhat ka rak rel ta lai. Vawlei le a cung i a ummi thil vialte cu keimah ta an si dih. Lianngan bik cu kan pek lai tiah nan i kamhmi pekchanh awk vialte kha pe ṭhan ko u. Cathiang relmi kan dihlak caah Pathian suang pek piak ko seh. Tu cu thawhlawm peknak caan si lai. Pathian nih vawlei a dawt tuk caah a fapa ngeihchunte cu a kan pek. Sualnak man thinak in kan luat nakhnga hi lei ah cun a rung ṭum. Nauta bik cu rawl einak kuang chungah sualnak kalpitu tuufa naute cu dai zirziar tein an i ang hngilh ko ka luva bia ve tuah. Thangṭhat tu o kan nih kan sual vialte kham khotu ngakchia a chuak cang. Vanmi nih a dawtmi hna umnak ah daihnak le remnak um seh an ti. Kan ca remnak daihnak phortu naute sualnak chungin chuahtu tuufa naute nihin ah a chuak cang remnak daihnak phortu bawi a chuak cang. Pathian tuufa naute cu vulei mi kan sual thian awkah rung ṭum hlah seh law maw hawi dawt nang le kei cu kan sual man thihnak ah kal ding kan si. Kannih cu nawlbia nih a kan hren i cu nawlbia in luat khomi kan um lo. Sihmanhseh kanmah ai ah nawlbia cu tlinter ding in a ra. Thangṭhat tuah u kannih kan sual vialte kham khotu ngakchia a chuak cang. Vanmi nih a dawtmi hna umnak ah remnak le daihnak um seh an ti. Kan ca remnak daihnak phortu naute sualnak chungin chuahtu tuufa note nihin ah a chuak cang remnak daihnak phortu bawi a chuak cang. Sual man cu zungzal in thihnak a si. Sualnak ngei lomi hohmanh kan um lo. Kannih cu zungzal in thi ding kan si. Cu chungin kan luat kho lo. Sihmanhseh vawlei a dawt tuk caah van sunparnak vialte cu kaltak in cawrawl einak kuang chungah cun a chuak kan sualnak thian awkah. Thangṭhat tuah u kannih kan sual vialte kham khotu ngakchia a chuak cang. Vanmi nih a dawtmi hna umnak ah remnak le dawtnak len seh an ti. Kan ca remnak daihnak phortu naute sualnak chungin chuahtu tuufa note nihin ah a chuak cang remnak daihnak phortu bawi a chuak cang. Thangṭhat ko u kannih kan sual vialte thian khotu ngakchia a chuak cang. Vanmi nih a dawtmi hna umnak ah remnak le daihnak um seh an ti. Kan ca remnak daihnak phortu note sualnak chungin chuahtu tuufa note nihin ah a chuak cang remnak daihnak phortu bawi a chuak cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Van le vawlei zeizong vialte ser i thangṭhat awk tlak biak tlak simi kan Bawipa le kan Pathian nang dawtnak vel ngeihnak ruangah nihin ni caan zong ah kan nih Khrihfabu zong nang thangṭhat kho ding minung hi vial na kan pum i cu caan ah Bawipa Pathian nang kan thangṭhatnak lawng si loin na Pathian kan hmuh bantukin ka biakinn ka innchung nan rat tikah nan chawva in ka thangṭhat ti na ti bantuk tu caan zong ah pumpak cio nih kanmah le kan sian tawk a thawhlawm in siseh biakinn saknak caah siseh Pathian na thiang kan cheuhra cheukhat cu ka sinah ka peu tiah na kan ti bantuk cun biakam cu thei in tu caan ah cheuhra cheukhat zong na hmaika kan rak chuahpi cang. Hi chawleva vialte kan rak chuahpi mi hi Pathian minung lei nih ruahnak men silo nang na kan kamhmi sinak kha pumpak cio nih kan lungthin chung kan hngalh chin i ra laimi caan zong hi nak thawng kan in pek khawhnak kha ding ṭhan ca zong ah a pe kho rih lomi kan ca zong ah theih hngalhnak kan pe law a pe chan a pe cangmi hna zong nih pek chin khawhnak lungthin kan ngeih chin khawhnak na chuahnak kan pe ko. Tuni caan na chawva kan rak putmi vialte hi Pathian minung lei sinak in Pathian tlamtlin lonak zeitete ruah sual um kun kok ngai thiam lawn nangmah sin kan rak chanmi hi kan ca ṭha bik te thing pe shantu vialte chuahnak kan pe ko tiah kan nunnak kan caan kan chawva na kut thiang kan in chanh kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Amen. Leicung mi vialte kham dingah naute Jesuh a chuak cang. Nan ngaihchiatnak thilri vialte hnemtu ding naute a chuak cang. Lunglawm tein rak tong ve law na thilrit a zaang ko lai. Christmas lawmhnak, Christmas lawmhnak, na chung um seh, Christmas thluachuah um seh, mi cungah, mi cungah, remnak leng seh, remnak leng seh, Christmas lawmhnak um ko seh. Khamtu Jesuh a chuah zan ah vanmi nih tuukhan a sinah nihin ah David khua chungah naute Jesuh a chuak cang. Van ah Pathian thangṭhat siseh, lei ah remnak leng seh an ti. Thinlung rep in rak tong ve law, nangam daihnak na hmu lai. Christmas lawmhnak, Christmas lawmhnak, na chung um seh, chung um seh. Christmas thluachuah um seh. Mi cungah, mi cungah, remnak leng seh, remnak leng seh. Christmas lawmhnak um ko seh. Christmas caan ah phaizawng par le thil phunkip nih an thangṭhat bang, nunung thinlung nun cia dawh in naute thangṭhat cio u sih. Na nunlung vialte chia ta law, nunning thar he nun i zuam law, nunning thar in rak dong ve law, vancung pennak na co lai. Christmas lawmhnak, Christmas lawmhnak, na chung um seh, chung um seh, chung um seh. Christmas thluachuah um seh. Mi kip cungah, mi kip cungah, remnak leng seh, remnak leng seh. Christmas lawmhnak um ko seh. Caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian hmasa bik ah min thianghlim thangṭhat ko seh. Tuzan lei caan ah Pathian thangṭhat dingah rak rami Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Bawipa a ṭha. Tuzan lei zong atu bantuk tein thawngṭha chim khawhnak caan ka vun hmuh ve caah Pathian cungah kaa lawm. Cun tuzan lei hi siapa hen kan i thleng kan i thleng ti, ti awk khi cang. Kan hnu zarh kha keimah caan sana tein ka dam pah setsai lo caah khan amah nih chim i tuzan lei hi amah caan si. Keimah nih ka vun chan ve. Zei si zongah Pathian a ṭha. Tu ka hrawng kan nikhua kan caan hi kan dam setsai cio rua hna lo tiah ka ruah i kei zong ka dam setsai ka dam bak lo. Ka chunglei in a ka dawh ngaingai. Sihmanhsehlaw tuchun zong hi siapa kha pek ṭhan ka duh ngai natein zei si zongah ka dir ve ko lai, Bawipa nih a ka dirpi ko lai timi zumhnak te he tuzan lei hi nan hmaika kei zong ka rak dir ṭhan ve a si. Pathian dawtnak, Pathian ṭhatnak kong tampi chim ding nan ngei cio lai, chim ding tampi kan ngei cio. Tu thla hi December thla a vun si tikah kam khat lei in aho paohpaoh Lai lei kan um ahcun Christmas kan phan cang lai tiin khuapi a ummi hna nih cun khuate lei kal kha kan duh hna. A caan a bo ruak tete kha zulh in khuate khuate lei ah hman hi a nuam ngaingai in kan rak thei hna. I a rak asinatein tuzan le caan ah hin a biapi ngaingai tein vun langhter ka duhmi um i Christmas kan hman dan kongkau ah hin tlawmpal te fian le hngalh hi a rak biapi tuk ti hi ka hmuh ve caah khan tuzan lei zong caan tawite karlak hmanh si selaw keimah ka nunnak chung te ummi bia te kha nan sinah tuzan lei hi chim kaa timmi a si. Pathian Pathian nih a kan zaangfah i December thla kan vun phak tikah kam khat lei in ka chim sual si ahcun ka ngaithiam u ti kha hmasa vun nawl ta kan duh hna. Zei dah si ti ahcun ka sia a rem pah lomi thil pakhat te a um i cucu vai ah Facebook zongah an tar hna. Cun pakhat le pakhat kan i chawnh kan i biak tikah kan chimmi bia a si. Cucu zei dah si tiah cun December thla nih a chuahpimi lawmhnak daihnak hnangamnak cu na cungah tlung ko seh kan timi khi kam khat lei in ka siarem lo ngaingai. Kam khat lei chim cun a thla nih hin lawmhnak a kan pe lo. Cun a thla nih hin daihnak zong a kan pe fawn lo. Cun a thla nih hin hnangamnak zong a kan pe taktak lo. Zei ruangah tiah cun December thla a thimi tampi an um ko. Cun December thla hin buainak a tongmi tampi an um ve ko. Cun December thla harnak a tongmi tampi an um ve ko. Cu chungah cun December nih a chuahpimi si loin December chungah a chuakmi Jesuh Khrih sinin a rami Jesuh a sinak tu in Jesuh nih a chuahpimi lawmhnak, daihnak, hnangamnak tu hi aho paohpaoh nih kan co cio ding kha a rak biapi tukmi si timi khi ka hmuh tikah December thla nih hin a chuahpi hrim lo ti kha tuzan lei caan ah hin ka siarem lomi te pakhat vun chim ka duh. Na ruahnak zong salo kho men. Asinatein Bible kan zoh ve tikah hin Bible kan zoh tikah December thla ah Jesuh a chuak ti hi um ve lo. Jesuh a chuahnak kongkau ah hin December thla ah maticun khaticun a si ti an timi si lem lo natein hodah Christmas a ser ti tu pa timi movie ka zohnak chung le bang ah cun zei si ti ahcun Christmas a chuahnak kongkau ah hin harnak tangka lei kong mu harnak nganpi tonmi chungin cu vialte chungin zeitel in a ṭha deuh hnga maw timi ruahnak chuahnak chungin Christmas timi hi a chuak ti si. Cu te-na cu ka ruah tikah tuchun ah hin kan hman dan hi tlawmpal te a chunglei ah pil loin a lenglei i sinak tiang lawng in kan tan ding hi Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi a si lo ti hi tuzan le caan ah hin vun langhter ka duhmi cu a si. I Pathian bia ka rel lai i Luka thawngṭha ngan pahnih a me pariat khan ka rel ko tu la sau nawn tein ka rel ko lai. Hlei pariat kha salai pariat in 14 tiang ka rel lai. Cuka hrawng ah cun an tuurun a zohkhenh i ramlak i a riakmi tuukhal hna kha an um. Bawipa vancungmi cu an sinah a lang i Bawipa sunparnak cu an velchum in a ceu. Annih cu an thin a phang tuk hringhran. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun a thawh hna i, Nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah khua chungah nan khamhtu cu a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai: Ngakchiate pakhat kha puan in an zual i caw rawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai, tiah a ti. 13 Cu cu cangka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi sinah khan an lang an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh. Cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Hika hin a cathiang thluachuah pe cangtu kan Pathian a min thianghlim thangṭhat ko seh. Tu caan ah hika hin vun langhter pakhat te langhter ka duhmi cu zeidah si, remnak timi te hi si. Remnak a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti, tiah ti. Hi remnak kong te hi tuzan lei caan ah a bik in vun langhter ka duhmi a si. Pathian sinah thla ka cam ta lai. Cungnung Bawipa kan Pathian, tuzan lei hi a sunglawi tukmi caan a si. Bawipa ka Pathian, kanmah thil ti khawhnak in kan phak khawhmi a si lo i kanmah fimnak zong in kan hmuh khawhmi a si lo. Tuzan le chan na thlarau thianghlim umpinak le ṭanpinak thawng lio lio in caan kan hmuhmi si caah maw Pathian Bawipa, na cungah kan na lawm tuk. Tuzan lei zong Bawipa, kei zong na thawngṭha ka chim lai. Bawipa, an herhmi bia ka chimter law Bawipa, keimah duhnak ka chim sual nak hnga lo Thiang Thlarau ka bawm. Hika hmun ah hmun khat tein na kan pawl khawmh i na sunpar na lianngannak na langhter hrimhrim lai timi zumhnak he kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. I hika hin remnak timi te hi vun langhter ka duh i Pathian thangṭhatnak hla hika le Luka thawngṭha ngan pahnih chung kan zoh tikah tukhal hna sin i vancungmi an langhnak chungin a tanglei vun pehmi a si. Hika hin kum fatin te Bawipa nih Christmas caan ah hin Bawipa nih thla zong a ka pek tawn. Cun Pathian bia zong hi ka thinlung ah caam taktak in a um caan tampi um. Cucu zeidah si tiah cun kum khat ah cun vawlei lom tuah Bawipa a ṭum timi hla hi ka sak bak ah hin ka thinlung kekkuai dih bak in ka mitthli he hla ka sa kho. Sihmanhsehlaw kum vui ah khan a si ve ṭhan lo. Kum vui ah cun zeidah si tiah cun keimah lung chungah rak um tuah timi hla kha Bawipa nih a ka pek. Cu si loin ah Bible bia zong ah hin Bible zong hi Bawipa nih atu tiang hi ka thinlung chung i Christmas caan i a chuak bikmi cu atu i thawngṭha timi bia te hi si peng. Thawngṭha nan sin i ka ratnak cu thawngṭha hi a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai tiah timi thawngṭha kong hi a kum fatin te pakhatnak ah hin ka thinlung ah um pengmi a si. Cu bantuk cun thawngṭha timi hi thawngpang ṭha he aa khatmi si lo. Atu ah hin mi tampi nih cun thawngpang ṭha khi thawngṭha tiah voi tampi kan chim. Kam khat lei in kan chim pengmi si cu pu na ka correct ti lai herh si ahcun keimah i ka fian ve nak ahcun thawngpang ṭha le thawngṭha he aa dang bak tin ka hmuh. Thawngpang ṭha tu cu khi ka lei thawngṭha thawngpang kan theihmi te chungin a ṭhami kan theihmi tu kha a ser deuh rua tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw Bible bia nih a kan cawnpiakmi thawngṭha tu hi cu mi vialte luatnak a petu, mi sual vialte kan khamtu kan Pathian a sinak tu kha hi thawngṭha nih hin a langhtermi le a fianter deuhmi si ti hi tuzan le caan ah keimah keimah ka nunnak chungin Pathian bia ka fianmi te kha pakhatnak ah vun langhter ka duh. Cucaah cun thawngṭha thawngpang ṭha tampi um. Asinain thawngṭha an si lem lo. Tuzan ni ca thawngṭha taktak cu Jesuh Khrih thawngṭha lawnglawng hi thawngṭha cu si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan cu tuzan lei caan ah hin cu Jesuh Khrih thawngṭha a simi pa a nunnak a nunnak chungin a chuakmi a nunnak chungin kan caah a tuahmi a nunnak chungin a kan hmuhtermi le lam a kan hmuhsakmi vialte hna ṭha tein ruah ahcun a kan dawtnak zong a kan dawtnak kong zong hi ṭha tein kan caah a thihnak i thisen a chuahnak kong zong hi ṭha tein ruah ahcun Pathian thangṭhat lo kho lo dirhmun dakaw a si ding kan si cu. Sihmanhsehlaw tuzan lei caan ah hin hika va ah kha bantukin nan caah thawngṭha seh cu thawngṭha mi vialte luatnak a pe a tlunter lai tiah a ti bantukin a tanglei ah khan kan zoh tikah vancungmi nih Bawipa an thangṭhatnak kha kan hmuh kan hmuh si. Vancungmi nih Bawipa an thangṭhatnak kha kan hmuh i zeitin an ti tiah cun van a sannak bik vancung ah khin Bawipa nih sunparnak hmu selaw a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak leng ko seh tiah vancungmi hna nih Bawipa an thangṭhatnak kha kan hmuh. Zei ruang dah an thangṭhat tiah cun zei ruang dah an thangṭhat tiah cun remnak bawi pa a sinak a mi vialte a kan khamhtu a sinak le mi vialte sualnak chungin a kan luattertu mi vialte thihnak chungin nunnak ah a kan chuahpitu kan Pathian a sinak kha vancungmi hna nih an hmuh tikah Bawipa kha a thlahtu pa Bawipa kha hla in fakpi in an thangṭhatnak kha kan hmuh a si. Tuzan le caan ah hin ka u ka nau hna tunai zong hla kan sak tikah pa lung zong nih hla sak a ṭha tuk remnak bawi a chuak cang timi hla kan sak piak hika kan fanu kan fapa hna nih a Christmas lawmhnak nan cungah um ko seh timi hla in Bawipa an kan thang Bawipa thangṭhatnak hla an kan sak piak tu cun ah kan nih zong hika hin kan dir ve Bawipa thangṭhatnak hla kan sa ve hna. Tuchun ah hin va Bawipa a sinak taktak theih setsai lo ahcun Pathian thangṭhat hi a har taktak mi thil a si. Bawipa a ṭhatnak rel taktak lo a si ahcun Bawipa sunparnak pek cu a har taktak mi a si. Atu ah hin ti ning law ka vun dir law na kut i hlir law Bawipa thangṭhat tuan tira nge nan ka ti dah ti lo cu. Zei ruangah nunnak taktak i Bawipa dawtnak taktak ruahnak um lo si ahcun Bawipa thangṭhat cu a harmi thil a si. Mi nih an tuah hmanh ah mitsir zo in a soi soisel i a phaw te. Ani nu lam dan cu bati cun a si ti bantuk. Ani pa lam dan cu bati cun a si ti bantuk. Kan kai Bawipa thangṭhatnak petu hna nun man kha kan fiang lo i kanmah nun ah um lo in cu mi pa mi nu nih a thangṭhatnak kong te hna kha biatak tein kan buai hna i biatak tein kan chim kan rel hna i ruat hna usih. Vancungmi nih Bawipa an thangṭhatnak a ruang hi vawlei i ummi a fale vialte hna caah remnak bawi a thi hnga dingmi a thi hnga dingmi hell tla hnga dingmi mi tete nangmah le keimah khamhnak ding caah Pa Pathian thinlung chung i a nung kho ti lomi a thi cangmi hna kha kaw cu vialte hna cu Pa Pathian he kan i rem ṭhan nak hnga ding caah khan a fapa Jesuh Khrih a kan thlahpiak tikah vancungmi hna nih khan Pa Pathian an thangṭhatnak si cu. Tuzan le chan in ruat hna usih. Pa Pathian nih a kan thlahpiakmi Jesuh thawng ah hin Bawipa ka lawm tuk a ti lawmnak in Bawipa thangṭhat ding kan si zia kha tuzan le caan ah hin hika vancungmi hna nih Bawipa Pathian an thangṭhatnak in kan hmuh khawhmi a si. Zei ruang dah Bawipa kan thangṭhat khawh tawn lo? Zei ruang dah Bawipa kan cawimawi khawh tawn lo? Nini caan ah hin a rak thlahmi pa Jesuh Khrih hi kan ca remnak Bawipa si ti hi kan fian deuh lo caah hin voi tampi ah Pathian thangṭhatnak hmun ma ah pat khoika hmun ma poah ah Pathian thangṭhatnak ah si loin a thilri le a chawva tu ah kan i lawm hna i Pathian thangṭhat ti loin kan thilri kan thilri ṭhaṭha kan inn ṭhaṭha kan lo ṭhaṭha kan motor ṭhaṭha nak kan i lawm hna i cu te cun kan donghter hi a pam tuk ko lo maw? Nangmah le keimah atu ah vawlei ah mah tluk in vanmi hna cu mu thisen man an si ve lo cu. Sihmanhsehlaw vawlei ummi hna kan dirhmun kha fiang tein a kan hngaltu an si ve. Cu hna nih cun aw vawlei mi pawl hi an thi dih cang lai, hell ah an tla cang lai timi an kan hmuh tikah khan cu bantukin kan thihnak hnga lo ding caah Pa Pathian nih Jesuh Khrih a kan thlahpiak tikah khan vancungmi hna nih lunglawm taktak in thang taktak in nuam taktak in an thazaang dihlak an nunnak dihlak in Bawipa an thangṭhat i a sannak bik vancung ah khin Bawipa nih sunparnak hmu ko seh ti an ti. Vancung man ah khin Bawipa nih sunparnak hmu ko seh law hi a dawtmi hna umnak vawlei tu ah hin remnak um ko seh tiah an aunak kha Luka thawngṭha ngan pahnih chungah khan kan hmuhmi a si. Mah ahcun zeidah a si rih tiah cun Pathian nih hin cu bantuk cun nangmah le keimah a kan dawt tuk caah Fapa Jesuh Khrih cu hi mi hna hi keimah lei i an kir ṭhan khawh nakhnga ding caah ka ngaihchiatnak Keimah aa ṭhen cangmi hna hi keimah an kir ṭhan khawh nakhnga ding caah tiah Pa Pathian nih cun a Fapa ngeihchun Jesuh Khrih kha vawlei ah a kan thlahpiak ti cu kan hngalh ciami a si. Sihmanhsehlaw Baibal ca chung kan zoh tikah Baibal ca chungah kan zoh tikah hin zeidah kan hmuh khawh tiah cun ah Pathian nih hin biakam hlun kan zoh tikah Pathian nih amah he remnak hmuhnak hnga ding caah hin Bawipa nih zeidah a pek hna tiah cun Moses sinah khan nawlbia pahra a pek hna si. Tuah u a timi pahnih le tuah hlah u a timi pariat Pathian nih a pek hna. A si ahcun cu vialte cu an tuah kho maw? An tlinh maw? An tlinh lo. Bawipa kha thinlung an damter maw? Damter kho ṭhiamṭhiam hlah. Nawlbia pek ko hna na tein cu zong nih cun Bawipa sin i kir ṭhannak hnga ding caah Bawipa lungtonnak hnga ding caah khan kha nawlbia kha an zul kho ṭhiamṭhiam lo. Mah hnu ah cun Bawipa nih zei na thlen ṭhan tiah cun profet hna kha a hman ṭhan hna. Profet hna cu a hman hna tikah profet hna nih cun zeidah an chim an chim hna tiah cun nan sualnak i ngaichih u law Bawipa lei ah i mer u. Bawipa caan hi a nai cang. Bawipa lei ah i mer u law nan sualnak i ngaichih u tiah profet hna nih khan an cawnpiak ṭhiamṭhiam hna. An i ngaichih maw? Ngaichih hlah. An i ngaichih dih kho maw? Ngaichih dih kho ṭhiamṭhiam hlah. Bawipa kha lei ah an kir ṭhiamṭhiam lo. I ngaichih u ti zong ah an i ngaichih ṭhiamṭhiam lo. Kha bantukin an um lengmang tikah ngaihchihnak kong cawnpiak hna hmanh sehlaw profet hna kha mang hna hmanh sehlaw kha mipi pawl kha Bawipa lei ah Bawipa he i hlat chinchin in um lengmang caah Pathian nih hin zeitin a ti tiah cun aw a si kho ti lo hi tluk in ka bia ka pek hna ka profet hna zong ka man hna na tein an thinlung an ṭhum ti lo an kir ti lo caah zeiti a si zongah fapa ka fapa hi ka pek hrimhrim na a hau tiah a ti. Fapa Jesuh Khrih kha nangmah le keimah kan caah khan kha vialte amah sin i kan phak ṭhan khawhnak hnga ding caah nangmah le keimah kan caah khan Fapa Jesuh Khrih cu Pathian nih nangmah le keimah kha khamh awk caah amah he kan i rem ṭhan khawhnak hnga ding caah khan a kan pekmi a si ti kha tu caan ah vun chim ka duhmi a si. Cucaah cun ah hlanlio i nawlbia ah siseh, cun profet hna hmang in siseh, zeitluk in Pathian bia an chim zongah, an rel len zongah, an rel piak len hna zongah, kha khan zeitin man in an thinlung an ruahnak vialte Bawipa lei ah si loin, Bawipa lei ah kal loin, anmah duhning tu in khua an khang i lai an rel lengmang caah khan Bawipa nih Fapa Jesuh Khrih nawlbia tlinnak ding ca le cun profet hna bia a tlinnak hnga ding caah khan Fapa Jesuh Khrih cu nangmah le keimah caah khan a kan pekmi kan si. Cucaah cun zeiruang dah Jesuh Khrih cu Pa Pathian nih cun a kan pek ti ahcun Pa thinlung ah nangmah le keimah hi a thimi kan si cang. Pa thinlung ah nangmah le keimah a thimi kan si cang. Pa thinlung ah khan kan nun ṭhan khawhnak hnga ding caah Fapa Jesuh Khrih lawnglawng in hi ka fale keimah sin an kir kho lai timi ruahnak he Pathian nih nangmah le keimah cu Fapa Jesuh Khrih in a kan tlanhnak kha a si. Tuzan lei caan ah hin Jesuh Khrih cu zeidah a tuah kun? Jesuh Khrih cu zeidah kan a tuah kun? Vailam tahnak cungah a kan thihpiak. Tuzan hi minung tampi hna nih zeidah kan chim tiah cun vailam tahnak hi kan nunnak tiah kan chim tawn. Vailam tahnak hi nunnak a si lo. Vailam tahnak hi kan nunnak a si hrimhrim lo. Vailam tahnak in a thi kho lo si ahcun thi dingin i tim hna usih. Vailam tahnak hi kan nunnak a si lo. Vailam tahnak cu kan thihnak tu a si. Zeitin a si? Kan minung hlun Bawipa lungthin a tong ti lomi kha kha ruangah kan Pathian ah hell chung i a tla dingmi kan si kan sinak chungin Pa Pathian nih cun a fapa Jesuh Khrih cu vailamtahnak cungah thihter tikah nangmah le keimah sualnak kha kaw a phor i a thihmi cu cu ka mun ah na thi ve rih lo ka thi ve rih lo si ahcun Jesuh Khrih nangmah le keimah caah sullam ngei lomi si. Zarhpini chuak kan i pum ko. Hla kan sa ko. Carol singing zong kan vak ko lai. Thawhlawm zong tampi kan pe ko lai. Kan tuah dih ko lai. Asinain cross ah thimi kan si lo si ahcun na thih rih lo kan thih rih lo si ahcun nangmah nih a ṭha na ti nakin a nung deuhmi le a nung deuhmi kan si sual kan si sual si ahcun tuzan le chan Jesuh Khrih tu chun caan i kan lawm i kan thangṭhatmi pa hi kan caah sullam pakhat hmanh um hnga lo. Vailamtahnak cungah Paul nih a thihnak ah ka thi ve cang. Kei ka ca cun vawlei hi a thi cang, a thi a thimi si cang e tiah a ti. Nitin te ka thi e tiah a ti fawn. Ziah Paul cu a taksa cu nung ko lo maw? Ziah vawlei cu vawlei cu ka ca thi tiah a ti. Vawlei ah pe um ko cu vawlei chuakmi vialte ei ve ko lo maw? Vawlei ah cawlcang ve ko lo maw? A si ko. Asinain pa nih a duhmi a thinlung a ruahnak vialte kha sualnak a hmai ah um hmanh sehlaw cu sualnak nih cun a nun tei khawh lomi chungah cu sualnak ah cun kei cu a thi cangmi ka si. Sualnak chungah hin a nungmi ka si ti lo ti kha Paul nih a chim duhnak a si. Tuzan le caan ah hin kan pawng kan kam Kan pawng kan kam ah hin nitin te rian kan ṭuannak ah siseh, kan cawl kan cangnak ah siseh, khoika hmun ma kan kalnak paoh ah siseh, nifatin tein kan hmaika ah hin kan hmaika ah hin thihnak ding ca Bawipa nih a kan chiahpiak peng ti hi kan theih ding ah a biapi tuk. Kan hrin ṭhan lo si ahcun hrin ṭhanmi Pathian dawtnak biatak chung i a nung taktak lomi kan si lo si ahcun lenglei kan chuahnak ah hin tuah dingmi thil tampi a um. Kan hmur kan ka zong kan chim dingmi tampi um. Kan kut zong kan tuah dingmi tampi um. A zeizong vialte hi kan hmaika nitin tein Bawipa nih kan tei dingmi kan thihnak hnga dingmi kha Bawipa nih kan chiahpiak peng. Thi ka ti tikah kha na tuahmi ah khan na thi lai ka ti duhnak si lo. Khrih vailam tahnak i kan thihnak hnga ding caah khan Bawipa nih hmunhma a kan pek peng ti kha ka chim duhmi a si. Cucaah cu ko ka nau hna tuzan lei caan ah vailamtahnak cung i Jesuh Khrih nih nangmah le keimah ca i nunnak a pek tikah hin sullam ngan taktak mi ah ngei bu tein ah Jesuh Khrih nih vailamtahnak cungah hin a kan thihpiak mi a si. Zeiruangah ti cun Pa Pathian thinlung chungah nangmah le keimah cu kan thi cang caah khan cu thinlung a dam ṭhan khawhnak hnga ding caah Jesuh Khrih in raithawimi kan si caah hin tuzan lei caan ah vancungmi bantuk i ah Bawipa a thangṭhat sawhsawhmi si loin vancungmi hmanh nih an sak khawh lomi thisen thangṭhatnak hla sa ko dingmi Khrihfa kan si ti hi tuzan lei caan ah chim ka duhmi si. Mi sawhsawh na si lo zia kha, mi sawhsawh kan si lo zia. Bawipa nih a fapa Jesuh thisen in tlanmi bak kan si zia kha tuzan lei caan ah hin a thar in thei ṭhan hna usih. Na pawng ah Bawipa nih an chiahpiakmi vialte hna kha taksa na hmuh ahcun na duh lai, na dawt lai, a ṭha na ti tuk lai. Sihmanhsehlaw vailamtahnak chung i a thi cangmi kan si si ahcun vawlei i sualnak hna nih hin awlsam tuk in a kan tei ding a si ti lo ti hi tuzan le caan ah chim ka duh. Vailamtahnak hin kan nun a nungmi kan si sual si ahcun vawlei hi kan ca thi kho lo, vawlei hi kan ca thi kho ti lo. Vailamtahnak i a thimi kan si lawnglawng ah vawlei hi na ca le ka ca a thi ve lai. Cu hnu lawnglawng ah cun Pathian nih hin kan nunnak ah sunparnak a hmuh lai. Pathian kan nunnak ah sunparnak hmuhnak hnga ding caah hin vailam tahnak cungah nangmah le keimah hi kan thih hrimhrim a hau ti hi cu kan thihnak ah cun kan minung hlun a simi pa lungtong ti lomi pa he a kan ṭhentertu kan sining vialte hna he khan thi i cuticun amah Jesuh thawhnak ah amah pumtu in tho in Korin kuat ni nak a ngan panga me le saria zeidah kan hmuh tiah cun sertharmi an si cang ti. Khrih thihnak ah thi i ani cu sertharmi si cang tiah ti. Kha vialte nak ah i zuamnak in a si ti lo. I zuamnak in fel i tum te hna, fel i tim tuk te hna hi re dawk thei cu. Fel na tim tuk si ahcun na tha ba tuk lai. Jesuh nih na chung i Jesuh tinak cu na thihnak nih khan Jesuh thihnak cu vailamtahnak na thihnak nih khan na nunnak a uk a si si ahcun cu tu nih cun Pathian duhnak lei ah aan hruai ding a kan hruai ding tu kha a si deuh. Tuzan le caan ah hin taksa sinak in thlacamnak kan i zuam tuk si ahcun kan sung lai. Kan taksa sinak in he chan le Bawipa ca tiah kan ṭuan tuk te hna hi Jesuh tinak i kan thi ve lo sia cu pak blok si kan ku ka nau hna. Kan re thei so ko lo maw? Kan ba so ko hna lo maw? Sihmanhsehlaw tuzan lei caan ah dawtmi u le nau hna, Pa Pathian nih a kan dawtnak cu Fapa Jesuh Khrih a rak kan peknak thawngin amah le amah tu kha kaw Pa Pathian nih amah le amah kha kaw a hi zeintele cu aa pek ko cu amah le amah kha kaw aa hlan ṭhan ko cu. Nangmah le keimah kan dawt tuk caah khan Fapa Jesuh Khrih in amah thinlung damter ṭhan timhnak he cuticun Jesuh cu vailam cungah thi in nangmah le keimah nunnak chungah lam a kan hruai a kan luhpi kha a si. Cucaah cun hika hin a tangah vun langhter chih ka duhmi cu zeidah si tiah cun Cu bantukin Pa Pathian nih khan nangmah le keimah cu Jesuh Khrih in a rak kan rem ṭhanmi kan si cu. Tuzan le chan in Jesuh Khrih thisen in Pa Pathian nih nangmah le keimah kha a rak kan rem ṭhan. Hika hin remnak kong timi remnak pathum te ka van chim lai i vei cauk ah an ṭialmi Greek pawl i an zatlang nun ti an ti. Mah chungah cun remnak hi phun thum in an ṭhen. Cu phun khat cu zei a si tiah cun ṭhatlonak a tuahtu nih miding pa sinah a sermi remnak kha pakhat a um. Misual pa nih miding pa sinah remnak a va sermi kha pakhat. A pahnihnak ah cun mi ṭhalomi pahnih karlak ah khan sermi tuahmi remnak pahnih a um. Cun a pathumnak ah cun mi ṭhalo pa sinah khan miding pa nih remnak a va tuahmi pathum in an ṭhen. Tuzan le caan ah hi kong ka vun mah ka rel ah hin ka thinlung ah Bawipa dawh tang a thar in a vun lang ṭhan mi cu zei dah si tiah cun ṭhatlonak a tuahtu pa nih cun zeitik caan paoh ah ka ngaithiam ti cu mi ding pa kan tuahmi harnak kan pekmi pa sinah ngaihthiam cu kan hal ding hrimhrim bak hi kan rian cu si. Khakha cu sualnak kan tuah caah khan mi ding pa sinah kan kal ding cu kan rian hrim a si. A pahnihnak zong hi kam khat ai kan zoh chiah cun ṭhatlonak ṭhatlonak a tuah veve mi hna kha a lai ah mi pakhat khat nih remter kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Cu remnak cu zei bantuk mi nih dah an tuah lai tiah cun Biakam Hlun ah cu prophet pawl mu kha nih khan an tuahmi si. Cun a pathumnak i hi zeitu na Bawipa nih hin a kan dawt ti cu mi ding pa nih dakaw mi sual pa sinah khan aw ka kawipa nangmah hi kan dawt nangmah hi kan dawt tukmi na si tiah va kal i remnak a va ser i a va chimmi a si cu. Cu bantuk in mi ding pa nih nangmah le keimah hi mi ding pa pa Pathian nih cun kan dawt tuk na e nan ma lo in ka si kho lo. Cu ca cu ka fapa thisen nan ni cu ka rak in rem hna a kan ti. Ni ni chan ah amah ṭang cungah a kan bet ṭhan i a kan hruai ṭhan i a kan luhter ṭhanmi kan si hi zeitluk in mi van ṭha kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan le chan na ṭhatnak caah na fel caah hin Pa Pathian sinah na phak salo kha. Na tuahmi ruangah salo, kan tuahmi ruangah salo in Pa Pathian nih tuahmi hau lo tein amah nih a fapa Jesuh Khrih in nangmah le keimah tu dawk a rak kan remmi kan si cu. Ka dawtmi ko ka nau hna, tuzan le cun an remtu pa Pathian nih Jesuh Khrih an pek hi na cohlan lo i amah he remnak na ser lo si ahcun zeitindah kan si khawh lai? Remnak sertu pa Pathian nih aw kei misual nu kei misual pa hi a va pa in a rak ka remmi maw ka si ti vun hi thei ahcun zeidah zeidah chuak ti ahcun ning a zak dawkaw ning a zak tuk. Pathian dawtnak ṭha tein ruatmi hna ruat hmanh u. Na sining vialte kha ruat hmanh. Bawipa nih a Fapa Jesuh Khrih na rak kan remmi na cohlan si ahcun nangmah sinak vialte kha pakhat hnu pakhat in a lang lai i kan ning dakaw sak cu. Ningzak ningzah dakaw su. Ningzah lawng si ti loin zeidah si tiah cun cu tluk in Pa Pathian nih maw rak ka dawt a fapa Jesuh Khrih maw ka pek ti vun cohlan bak ahcun zeidah chuak tiah cun maw Pathian ka tuah lomi vialte ruangah khan ka ngaithiam ti i ngaihchihnak nun kha Bawipa nih kan pek si. I ngaihchihnak kha a chuak. Tuzan le Bawipa bia na theih tikah na ngaichih bal maw? Bawipa duhnak kan kan theih tikah kan i ngaichih bal maw? Bawipa hmai ah kan kir ṭhan tawn maw? Bawipa kan au tawn maw? Bawipa lei ah kan hawi ṭhan tawn maw? Tuzan le caan ah hin Bawipa aw kan thei kho cang maw? Cu ti Pa Pathian i dawtnak vun ruah te vun hmuh tikah cun zeitin dah um tiah cun a vun caw keimah hi mi luat ka si cang Bawipa nih maw keimah tu hi rak ka remmi ka si ti vun i thei ahcun cu a dawtnak kong cu vun co in Bawipa sinah lawmhnak bia kha chim cang ko. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh. Tuzan lei caan ah in ko ka nau hna. Bawipa cung i naa lawmnak nih khan Bawipa an thangṭhat khawhter rih lo si ahcun thilri le chawva le mah taksa le mah tluannak le mah dirhmun i aa lawmmi kan si rih ti hi tuzan le chan ah kan theih ding ah a biapi tuk. Cucaah cun Pa Pathian nih a kan dawtnak, Pa Pathian nih Fapa in a rak kan remnak vun theih ahcun co i Bawipa sin i lawmnak bia chim i Bawipa thangṭhat kha kan rian a si ko. Sihmanhsehlaw ku ka nau hna tuzan lei ah hin hika hin cu Bawipa aa rem rih lomi kan si si ahcun cu tluk in nangmah nih tangka na pek zong hau ti lo, phaisa liam zong hau ti lo, ni hlaw va pek zong hau ti lo, zeihmanh ka nangmah nih pek chan awkah a hau ti lomi chungin Bawipa nih ka fa kan dawt tuk tiah a kan ti lio ah khan na cohlan lo si ahcun nangmah le keimah mihrut kan si. Ṭha tein ruat hna usih. Bawipa tong rih lomi ko ka nau kan um sual si ahcun cu tluk in Bawipa nih remnak a rak kan sermi hi kan cohlan lo si ahcun mihrut kan si. Mihrut lawng si lo, mah hngal lo zong kan si fawn. Zeidah kan i rel ti? Zeidah kan si? Bawipa hmaika zeidah kan si? Kan thuh khawhmi pakhat hmanh um lo. Kan sining vialte Bawipa hmai ah lang dih ko. Mah chungah cun ku ka nau hna. Tuzan lei caan zong mah tluk in Bawipa dawtnak a sunglawimi nangmah rian ṭuan man zong si lo, na ṭuan man le na fel man le na din man zong si lomi alak in Pa Pathian nih dakaw thi hnga dingmi kha Jesuh Khrih thil rak remmi kan si cu. Kan ningzak lo maw? Kan cohlan lo hi. Zeitindah kan thinlung ah um? Kum fatin te Christmas kan tuah. Kum fatin te tho zong kan tuah. Tu chu tu ni ah hin cu bantuk i a cohlang taktakmi kan si rih lo si ahcun ko na kum za in Christmas na hmanmi kha paam tuk cang lo maw? A sau tuk cang lo maw? Cu lawng cu si lo. Mah tluk i dawtnak zei a rel lomi cu Pa Pathian nih hin zeitindah a kan hmuh ve lai cu keimah nih ka chim phak khawh si lo. Sihmanhsehlaw tuzan le chan a dawtnak a sung tukmi na kan dawtu Pathian hi na rian ṭuan hetin ni hlawh na bungh hau ti lo. Hetin tangka phaisa zong na va pek hau ti lo. A man lo tein dawkaw kan pek ko cu. A man lo tein a kan pek. Nangmah le keimah kan nunnak chungah Bawipa thil ti khawhnak a langh khawhnak hnga ding caah hin Bawipa dawtnak a langh khawhnak hnga ding caah hin amah Pathian lila nih dawkaw kanmah nih va rem hau ti lo, amah nih rak kan rem cang cu. Cucaah cun cu remnak kan timi cu cikcin pathum in ka vun chim lai i pakhat ah zeidah si? Kan rian a simi tete Pathian le minung karlak i remnak hi minung nih kan sermi a si lo ti hi pakhatnak ah vun langhter ka duh. Minung nih Pathian le minung kan karlak he remnak kan sermi a si lo. Korin kuat hnihnak ngan pahnih a hme 14 le 16 in a 14 in 16 karlak kan zoh tikah zeidah kan hmuh ti ahcun ah Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thawngin nangmah le keimah cu a kan luatter cangmi kan si i cu chungah cun khamh lio lengmang mi hna ah zong an i tel i khamh rih lomi hna khamh rih lomi hna zong an i tel. Sihmanhsehlaw cu khamh lo mi hna cu an donghnak cu thihnak a si lai i sihmanhsehlaw khamh lio lengmang mi hna kannih kan caah cun kan luatnak kan teinak a si tiah a ti. Cucu minung nih kan tuah khawhmi a si lo, Pathian nih a rak kan tuahpiakmi tu kha a si. Minung le Pathian kan i remnak ding caah cun Pathian nih remnak a rak tuah. A pahnihnak ah cun minung le minung remnak tu nai biahmai ṭhi ka chimmi kha si. Minung le minung remnak cu tuchun caan ah hin zeidah si tiah cun a tuahtu hi minung kan si. Mah i a tuahtu hna ding cu zeidah si tiah cun vawleicung fimnak thiamnak a sangsangmi si loin mihring ṭhami hna nih cun mi le mi karlak ah remnak kan ser ding kha kan rian bak si. Mi le mi karlak ah remnak ser ding ah khan Pathian nih nangmah le keimah minung le minung karlak ah cun nangmah le keimah kha rian a kan pekmi kan si. Efesa ngan 2 a me 14 in 16 karlak kan hmuh ṭhiamṭhiam. Judah mi um lo, Jentail mi um lo, Khrih dawtnak ah pakhat kan si cang caah Judah mi le Jentail mi um ti lo, Khrih dawtnak chungah cun pum khat ah a kan ser cang caah cu pumkhat sernak nih cun remnak a chuahpi. Cu remnak nih cun daihnak zong a chuahpi ee tiah ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan le caan ah minung le minung karlak ah cun mihrin ṭhan hna nih kan tuah ding kan rian a si. Na pawngkam ah na na innchungkhar khar ah maw, cun na pawngkam ah maw, cun na hawi le na kom ah maw, kha bantuk um sia sia cun rian keimah rian hrim a si ti hi Pathian fa hrin ṭhan mi hna nih kan rian a si ti hi vun nolh chih ka duh. Cun a donghnak ah zei a si tiah cun a na lio ah an rak aupi. Pathian nih a sermi thil vialte zohkhenh le rak dawt zong hi Bible bia nih rak kan cawnpiakmi hrimhrim a si. Sermi thil vialte hna nih hin Bawipa ratnak lai kha hngaklang taktak in an hngak e tiah ti. Cu a fale hna, fale hna cohlannak caan kha cu sermi thil vialte nih cun hngaklang taktak in an hngah e tiah Rom 8 a me 19 chungah kan hmuh. Tuzan lei caan ah hin cu vialte chungin a chuakmi remnak Bawipa nangmah le keimah caah Pa Pathian nih Jesuh thisen a rak kan remmi fale hna i kan rian tete kha hika a tanglei ah ka vun langhtermi kha si. Nangmah le keimah hi a um sawsawh ding kan si lo. Nangmah le keimah hi a ṭhu sawsawh ding zong kan si lo. Nangmah le keimah hi Bawipa nih a rak kan thim i a rak kan remmi hrimhrim kan si caah, thisen man in cawkmi hrimhrim kan si caah, thisen man hrimhrim kan si caah hin tuzan lei caan ah Jesuh Khrih nih vawlei a rat tikah hin a dawtmi hna sin i remnak a len ve khawh nakhnga Pa Pathian nih amah thisen in remmi amah cohlangtu vialte hna kan caah hin Jesuh Khrih nih a rat a rak ratpimi remnak hi kannih vialte zong a tak tein a cotu kan si, a hmang taktaktu kan si khawh nakhnga Bawipa nih kan chimmi a bia tlawmpal te Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Tuzing fanu hmang Pathian bia kan theihmi kan dihlak ca Pathian nih thluachuahnak pek piak ṭhan ko seh. Kan caan he tawi ngaingai te. Kan caan cu kan han dih cang ko. Mah ca khan Pathian nih nunnak damnak kan pek si ahcun hmaizat lei tu kan tong ṭhan te hna lai mu. Tu cu kan caan kha van donghter cang, kan zapi kan dir lai i ZBC 435 kan sa lai i ka ah senior pastor pa chuah peknak in kan caan kha kan donghter te hna lai. Zapi ti rak dir hna usih. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi in hla sa u sih. Tuzanlei caan ah Pathian thangṭhat dingin le a sunparnak langhternak hnga ding caah zarhkhat chung kan tlawn kan lennak vialte a kan umpinak, harnak chung a kan luatternak, nunnak chun theihhngalhnak he hika hmun ah Bawipa thangṭhat dingah hung chuakmi nan zate cungah kan Pa kan Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le zaangfahnak, a thiangmi thlarau umpi lamhruainak cu atu i zungzal zungzal tiang nan cung cio hmun camcin ko seh.